Bienvenue dans ce guide technique sur le Lenovo Legion 7 Pro. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Lenovo Legion 7 Pro fait un bruit bizarre, cela peut être dû à plusieurs raisons, comme un ventilateur défectueux ou des composants desserrés. Ignorer ce problème peut entraîner des surchauffes et des dommages plus graves à votre appareil. Dans ce guide, nous allons vous montrer comment identifier et résoudre ce problème. Pour commencer, vous aurez besoin de quelques outils, un tournevis cruciforme, un tournevis Torx, une pince à épiler, une brosse à dépoussiérer, et de la pâte thermique si nécessaire. Assurez-vous d'avoir également un espace de travail propre et bien éclairé. Pour ouvrir votre Lenovo Legion 7 Pro en toute sécurité, commencez par éteindre l'appareil et débrancher tous les câbles. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis du panneau arrière. Prenez votre temps et évitez de forcer pour ne pas endommager le châssis. Une fois le panneau retiré, localisez le ventilateur et écoutez s'il émet un bruit anormal. Si le bruit provient de là, il se peut que la poussière se soit accumulée ou que le ventilateur soit endommagé. Pour extraire le ventilateur, dévissez-le avec le tournevis Torx et déconnectez le câble d'alimentation. Soyez délicat pour ne pas abîmer d'autres composants. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le ventilateur retiré, nettoyez l'intérieur avec la brosse à dépoussiérer pour éliminer toute poussière ou débris. Si le ventilateur est endommagé, remplacez-le par un nouveau modèle compatible. Appliquez de la pâte thermique sur le processeur si nécessaire avant de rebrancher le nouveau ventilateur. Veillez à bien revisser tous les composants pour éviter tout jeu. Après avoir tout remis en place, refermez le panneau arrière en vissant soigneusement toutes les vis. Avant de redémarrer votre appareil, vérifiez que tout est correctement connecté et que rien n'a été oublié. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement l'intérieur de votre Lenovo Legion 7 Pro et de vérifier l'état du ventilateur tous les 6 mois. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.